Bayangin, ledakan paling besar di alam semesta, tapi sunyi. Kenapa ya? Di bumi, suara bisa terdengar karena ada udara. Getaran suara numpang lewat molekul udara. Luar angkasa, hampir kosong. Nggak ada udara, nggak ada molekul. Artinya, suara nggak punya kendaraan buat jalan. Ledakan bintang, tabrakan asteroid, semua itu cuma cahaya, tanpa bunyi. Makanya, astronot pakai radio, bukan biar keren, tapi biar bisa ngobrol. Luar angkasa itu bukan berisik, tapi sunyi maksimal.